Tapu ki he Pekia ʻOkatopa, tangata ko Stanley Lei, hono kau ʻafio. ʻE mau kakala ʻoku tuʻunga ʻi he mau heni pea mo e houʻeiki ʻo e siasi kae ʻumaʻā e tangata mafai ke fai e fatongia fai lotu ʻa e fāmili kae ʻumaʻā ʻo fonga ai pē mo e siasi. ʻE tau kamataʻanga pē fatongia. ʻOku meʻa foki heni e pule leʻoleʻo ʻo e vahefonua pea mo e kau setuata pea mo e toenga ʻo e siʻi kāinga ʻo e vahefonua ke nau fakakakato e fatongia ʻo e vahefonua ʻo ka hili ʻa e fatongia ko eni, ko ia ʻoku kole ha faingamālie fai ʻetau lotu fakafetaʻi ʻa e fāmili koeʻuhi ko e kamata fatongia fakafeʻao ko eni. Mālō. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ko hotau ʻEiki he efiafi ni. Ko e 546 himi. 546. Ia pē lalo. Monū ē ka ko ha monū, ka ko ha ʻEiki ʻofa. Tali ʻetau lotu, tau he tangata kotoa. Ko e ha tau mamahi, ʻaki ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, ʻene kau ʻi hono fua. Monū ē ka ko ha monū ē, ka mau ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu, ka ʻi heʻetau meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Tau kavenga ia, tau mafasi ai. ʻIo. ʻAhiʻahi fafa, tau meʻa kotoa pē. ʻIo. Ko e toe nima ngala, ko tautolu pē foʻou. ʻIo. Ko e fie haʻamo taha, ʻa e mamafa he moʻui. Ko e kavenga ia ē, ka mafasi ai, ko e ʻahiʻahi fafa ē, tau meʻa kotoa pē. Ko e toe nima ngala, ko tautolu pē foʻou. Ko e fie haʻamo taha, ʻa e mamafa he moʻui. ʻEne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fungua. ʻIo. ʻE ala pē ʻo hiki, fatu ʻo hiki. ʻAmeni. Toho pē ke ofi, ʻalu pē hono maʻamaʻa. ʻAlo. Totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. ʻEne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fungua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma, te ne toho pē ke ʻosi, ʻalu mamahi, ʻave kia Sīsū ē. ʻIo. ʻO tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. ʻIo. Tō takanga hena, ʻo talitali ia. ʻIo. ʻO fua ho kavenga, mai ho mafasia. ʻO fakatatau hotau ngaahi hia. ʻĒmeni. Ko e hono ua, toʻo ia mei he tohi palōfita ko Maika, vahe 7. Lau mei hono 7 e veesi ki he 8 e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ka ko au te u fakasio atu ki he haʻu ʻa Sihova. Te u nofo ʻo tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua. ʻOua te ke fiefia ʻiate au, ʻe hoku fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa Sihova ko hoku maama. Tau ngata pē ai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, mo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he pekia toka he hala Kepa. Tangata ko Stanley Lei Fonokalafi. Tapu kia Kima mo e fānau mo e fakamokopuna houʻeiki. Tapu atu Maʻukakala kae ʻumaʻā Leaʻuli. Tapu ki Fahu mo e ʻulumotuʻa. Tapu ki he pule leʻoleʻo ʻo e vahefonua, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e kau sētuata, kau mafai. Pea tapu ki he ongo kāinga kae ʻumaʻā e siasi. Taumuʻa ʻetau kamata e fakafeʻao ʻo e ʻaho ni. Ko e talanoa tupuʻa ia ʻo ʻetau fononga Ke tau ʻunuʻunu mai ke fai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua he kātoanga ʻapō. Tala e langilangi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau fakamālō koeʻuhi ko e moʻui kuo ne hanga ʻo toʻo atu ʻi heʻene fakamāʻopoʻopo ʻa e māmani ke lau ko ʻene fānau. ʻOku tuʻunga ʻaki ai ʻa e ʻo lele mai ke fai fatongia ko eni. Ko hotau folofola ʻoku lau pea mo e taʻanga ʻoku fai he Saame kiate kitautolu. Ko e Saame ʻa ē naʻa tau taʻanga ai ʻa e monū ē ka ko ha monū. Ko e faʻu ki he tangata ko Joseph Scriven, tangata faifekau ʻAilani. Ko ʻene faʻu ʻa e taʻanga koeʻuhi ko e mole hono ngaahi ʻofaʻanga. Mole ʻa e kakai naʻe teu ke mali mo ia, mole ʻi he ngaahi fakatuʻutāmaki mo e mahaki. Mole ʻi he ʻa ʻene faʻē, ʻa e kakai naʻe mahuʻinga ai pea nofo taʻemali ai pē ʻa e faifekau pea ne hanga ʻo faʻu ʻa e himi ko eni, monū ē ka ko ha monū, ka ʻi he lea fakapapālangi, "What a friend we have in Jesus." Langa kaumeʻa, ka ko e kaumeʻa pea mo e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻilo ai he tangata naʻe ʻikai taumuʻa ke liʻaki kitautolu ia. Tau lea ai ʻa e taʻanga ʻa Tēvita he 103 ʻo e ngaahi Saame, ʻoku tuai ʻa Sihova ki he houhau kae mohu ʻaloʻofa. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻeke ʻetau ngaahi angahala. Ko e lea ia ʻa e veesi 3 ʻo e 130 ʻo e ngaahi Saame, ʻoku ne talamai ʻoku ʻikai lama kovi. ʻIkai ke ʻafio mai ʻOtua kiate kitautolu ke lama ʻetau kovi, ʻikai. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ia, piliote ia he ʻOtua ʻene fakamatalaʻi ki māmani, heʻikai te u liʻaki kimoutolu. Neongo pe ko e hā e tūkunga ʻe hoko ki ai e hala fononga, pe ʻunga ki lulunga pe ko hahake, tō hahake pe tō hifo, ka heʻikai liʻaki kitautolu he ʻOtua. Koloa ia ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, heʻikai pē te u hanga ʻo liʻaki. Ko e meʻa foki naʻe kamata ʻaki hotau hisitōlia, ko e tuʻu ʻetau ʻuluaki tamai mo ʻetau ʻuluaki faʻē ʻo faʻifaʻitaki kia Lusefā, tokua sai ange pē ʻetau tuʻu ʻo mavahe pē mei he ʻOtua, fai pē hotau loto. Ka ko e ʻOtua pē naʻa ne hanga ʻo toe kumi kitautolu. Fakamahino, talu pē mei ʻitāniti, ʻe fai pē ʻo aʻu ki ʻitāniti, teʻeki ke mamoli e ʻofa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e faianga e faʻahinga ʻo e tangata. ʻIkai te ne ʻafio mai ke lama ʻetau kovi, ko e meʻa ʻoku ne finangalo mai ki ai ke u hanga ʻo fakamoʻui hoku kakai. Ko e meʻa ia ʻoku folofola ai ʻa Sīsū ia ʻia Sione vahe 3 pea ko e veesi 17, ʻikai ke u haʻu ke fakamāua ʻa māmani. Naʻa ku haʻu ke fakamoʻui ʻa māmani. Ko e koloa ia ʻoku tau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa e fakafeʻao ko eni. Ke fai ʻetau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e foha ko eni. Mālō ko ʻene ʻomai ʻa e siasi, ko e sino hā mai ʻo Sīsū Kalaisi. ʻAfio ʻa e ʻOtua ai, ko e ʻulu ia ʻo e siasi ko Sīsū. Hāʻele mai e Laumālie ʻo fai hono tākiekina e siasi ke fakamahino kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe fili ki ai ʻetau tamai, mo ʻetau ʻuluaki faʻē, ko e meʻa pē ʻoku kei fili ki ai ʻa e kakai ʻo e moʻui ko eni. Tokolahi e kakai ʻoku nau fili. Lea ki ai e punake he ʻaho ni, ka ne ʻave ki ai e kisi hotau ngaahi fuʻu moʻua. Ka ne ala pē ʻo hikihikifaki hotau. Ka ʻoku tau loto pē kitautolu ke tau haʻamu taha. ʻO kole mai ʻa Sīsū, tukuange mai. Ko e ʻuhinga ia ʻeku hāʻele mai, ʻeku hāʻele mai ʻo fua e ngaahi mafasia. Koeʻuhi ke fakaʻatā ʻa e matapā ʻo langi. He ko e meʻa ia naʻe tuʻunga ʻaki ki ai hono ngaahi faʻahinga tangata, ngaohi kitautolu ke ʻave ki langi. Neongo pe ko e hā ʻa e tūkunga faingataʻa ʻo e moʻui. ʻOku talamai he taʻanga ʻa Tēvita he ʻaho ni, ʻikai, he ʻikai te u lava ʻe au ke ʻeke homou ngaahi kovi. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai ʻetau ʻunuʻunu mai, ke kamata ʻetau fakafeʻao pea fakamahino kiate kitautolu ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Meʻa foki eni ʻoku faʻa puli taha ki māmani. Faʻa puli ki māmani hono ʻofaʻi kitautolu he ʻOtua. Pea lava ai ke tau puputuʻu, lava ai ke lelea hotau loto, pea lava ai ke tau, he hangē ko e lea ʻoku fai ʻe ʻAisea vahe 35, talamai, tala kia nautolu ʻoku vaivai, tala kia nautolu ʻoku tete honau tui, pea tala kia nautolu ʻoku tateme honau loto. Fakamaau hifo. Ko ʻene hoko mai ʻa e ngaahi ʻaʻahi pehē ni, kei fatu tangata ʻete fānau. ʻOku fakalele loto ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa ko ia. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. ʻA ʻamanaki ke pekia ʻa Sione Uēsilē, ko ʻene foʻi kau ia heʻene mānava fakaʻosi. ʻA e kupuʻi lea ko ia, ko e meʻa tēpū, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Koloa ia ʻoku fai ʻaki ʻetau fononga fiefia, ʻetau fononga hoko mai pe ko e hā ha faingataʻa. Moʻoni pē ia pau ke huʻiloʻi fofonga, pau ke ʻai tauangaʻa. Natula e ʻofa, tala e kafu e loto. ʻIkai te ne hanga veteki kitautolu pea mo e falala ki he ʻOtua. Ko ʻetau ʻunuʻunu mai he ʻaho ni ke kamata ʻa e fatongia ko eni. ʻOku taha ia e kau palōfita naʻe palōfisai mai kimuʻa, fakataha pea mo ʻAisea, mo Hōsea, nau palōfisai mai ki he meʻa ʻe hoko ko ē ki ʻIsileli. ʻAlu ko ē ʻenau palōfisai pea mahino ʻe ʻi ai e matakali 10 ʻe ʻave ʻe ʻAsilia. Ko e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Maika, ka ko au te u fakasio atu. Neongo e haʻu e fili pe ne ʻave ʻa hono kakai pea ʻave ʻo tuku pōpula kinautolu he fonua muli, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi faianga, ka ko e lea ko ē ʻoku fakaʻamanaki ʻaki ʻe Maika, te u ʻamanaki pē au, heʻikai toʻo ha meʻa ʻeku ʻamanaki mei he ʻOtua. Ka ko au te u fakasio atu. He kuo pau ke haʻu ʻa Sihova ia. Ko e meʻa ia ʻoku tau ʻunuʻunu mai ai, fai pē ʻa e tangiʻia, naunau pē ʻa e hala fononga. Tau folofola mai ʻOtua te u toki holoholo ʻa hoʻomou ʻuluaki fofonga. Fai pē ʻa e tauangaʻa ia, he ʻoku fakamatala ʻaki ʻa e taʻefiemāvae mo e ʻofaʻanga. Heʻikai ke hoko e taʻefiemāvae mo e ʻofaʻanga ko ha meʻa ke ne taʻofi ʻa e falala ki he ʻOtua. Ke hoko ʻa e ʻaho ni, ʻoua naʻa ne hanga kaihaʻasi ʻa e fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Heʻikai ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻai ke mamoli ʻa ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, ʻetau fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. He ko e naunau ia ʻoku fai ʻaki e lotu. ʻOku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻi heni e ʻOtua, ʻoku ne ʻomi nonga, te ne holoholoʻi ʻuluaki fofonga, te ne ʻatu fiemālie maʻu kakala. Hangē ko e lea ʻoku fai, toʻo taha ʻoku kei talavou, kei tupu hake. Talamai toʻo matakeke. Ka kei hoko ia maʻu kakala kau mā. Ne haʻu ʻi he masiva. Hoko pē ia ko e tāpuaki. ʻOku ui ʻe he ʻOtua, ʻoku teuteu he ʻOtua e meʻa ʻe fai ki ai ʻetau mālōlō. ʻIkai ko ʻetau ʻapi eni, ko e nofo muli pē. Moʻoni pē e faʻahinga ʻoku kaihaʻasi ʻenau tokanga pea nau pehē ko homau ʻapi eni. ʻE hangē ko e folofola ʻoku fai ʻe Sīsū ki ki he tangata naʻe lahi ʻene koloa pea talaange ʻe ia, fakalahi ʻa ho ngaahi feleoko, pea ʻosi ko ia pea pehē leva he tangata, te u tokoto kai mo inu, tala ki hoku laumālie ke tokoto kai mo inu. Folofola mai ʻa e ʻOtua, kapau ʻe ʻave ho laumālie he pō ni, ko hai te ne hanga ʻo maʻu hoʻo konga? Ko e nofo muli pē. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e ʻapi ʻoku teuteu mai ʻoku taʻengata. Tau ō ʻo mālōlō ki ai. Lea ʻoku fai ʻe Maika, ʻoua te ke fiefia ʻiate au hoku fili. He neongo te u nofo he fakapoʻuli ka te u maʻu ʻa Sihova ko hoku maama. Ko e mōmeniti ʻoku fotu ai e maama, hola kālea e fakapoʻuli. Ko ia ʻetau ʻunuʻunu mai, fai ʻetau pikipiki uma, ʻe Maʻukakala kae ʻumaʻā Lehaʻuli, pea pehē ki he fāmili, ki he fānau mo e ʻulumotuʻa. Tau ʻunuʻunu mai e siasi, ko ʻetau kupu, tau kupu. Tau ʻunuʻunu mai ke tau maʻu ha nonga pea mei he ʻOtua. Fai ʻaki ʻetau pō ni ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. Hā hiva te tau hiva ʻaki, ko e hā hono folofola ʻe lau. Fai kotoa pē, kotoa pē. Ko e langilangi ʻo e ʻOtua. ʻIkai lava ha taha ke ʻasi ʻa e fiefia mo e nonga. ʻEtau ʻunuʻunu mahino kiate kitautolu, ko hotau ʻOtua ʻoku ʻi heni. Ko e taʻanga ia ʻoku fakahinohino ʻe Tēvita, ʻoua naʻa faifai pea tuku homou fakamālō. Fakamālō ki he ʻOtua, ne ʻaʻahi mai kiate kitautolu. Hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Tēvita, ko e hala papa, te tau fou kotoa kotoa ai. Fakafetaʻi ko e pekia ʻa Sīsū, ʻoku ava faʻitoka, ava mai matapā ʻo langi, ʻoku moʻoni e misi naʻe fai ʻe Sēkope, ʻikai ko ha potu kehe, matapā ʻi langi. Tauange ki he ʻOtua ke ne tāpuekina mai e Moloto Fale, e Maʻukakala kae ʻumaʻā Lehaʻuli, ke fakamonūʻia. ʻOku toʻo atu he ʻOtua e taha, ʻe kei tuku mai ʻa e toenga e fānau ke mo fononga mo ia. Tauange he ʻOtua ke ne fakamonūʻia e meʻa kotoa pē ʻoku hanga ki ai e fāmili. Ko e himi te tau toe hiva ai, ko e talanoa ia e punake, ko ʻene nofo ia fakaʻamu ke hangē mai kuo ofi ki he ʻOtua. Ko e koloa ia ʻoku fai ʻaki ʻetau lotu. Ko ha loto ʻoku ʻuna loto, ʻoku ou pehē ange mai ʻoku ou feʻao mo e ʻOtua, ke u feohi mo e ʻOtua, he koeʻuhi he ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke feohi mo kitautolu. Maʻu atu e laumālie ʻo hotau foha, ʻe toka fakalakepa, meʻa mahuʻinga ia ʻetau fai e lotu, tau toki ō mālōlō ki langi. Ke ʻave tau atu fiemālie ʻo e ʻOtua, fai ʻaki ʻa e fakanaʻanaʻa ʻo e pō ni, fai ʻaki ʻetau taʻataʻalo ki he koloa ko eni ʻi he ʻaho pongipongi na, ke ʻoua naʻa puli ʻa e langilangiʻia e huafa ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. ʻĒmeni. Sipela muʻa ʻetau himi hono ua, fai ʻaki haʻatau lotu. Himi te tau fai hiva ai ko hono 549 e himi, 549. Ke ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ʻe koe. Ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala ofi mai, ko e ofi ki ha afi kehe ke u lave ai kiate koe. Hala ʻe taha ē ke tuku atu hoku ʻAisake, ko e feilaulau ʻeiki tokoni mai ki hoku ʻatamai, ke fai ʻo ofi ai kiate koe. Lau ko e loto maʻa ʻa e Sihova ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai ke tafe sinoʻi vai ʻo ofiofi ai kiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, ko hono hala ke fakaofo. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke ofi pē kiate koe. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fotu ʻi ho ʻao pea mo e loto ʻapasia moʻoni. ʻAi pē he fuʻu homau ngutu, mau pūpunou pē mo fakaʻapaʻapa. He ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻOku Hū ki ai ʻa e hostel langi na. Hū ki ai Haʻa Māʻoniʻoni. ʻOku mau hū mautolu ki ai. Ko e tuha ia e faʻahinga tangata ke punou ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE tau mai ʻa e ʻOtua ʻoku ke hanga ʻo lōmekina kimautolu he mau punou atu ki he ʻAfiona. Ka ʻoku ke hākeakiʻi kimautolu koeʻuhi ko hoʻo ʻofa. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku tangi ke feohi mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko hono fakaʻilonga ena ke kumi he hauhau fano hengihengi. ʻEmau ʻuluaki tamai mo ʻemau ʻuluaki faʻē. Ka ko e fakaʻilonga taupotu ē, naʻe fua ʻe Sīsū ʻa homau kolosi ʻaki e kalauni talatala he hala Via Dolorosa. ʻAve ki he feituʻu naʻe fai ai hono tautea ʻa siʻomau kakai. Fakamahino ko hono fakaʻosi ē. ʻE toka mai e hōifua ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke te mau ʻunuʻunu ai pea mo e fakafetaʻi hangē ko e lea ʻa Tēvita. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie mo ia kotoa, kotoa pē ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, he ko e ʻOtua fetuku meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke hanga fakamoʻui, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, ʻo ke fakamoʻui ʻemau ngaahi mahaki kotoa pē, ke hanga ʻo fakahaofi kimautolu mei he ʻauha. Pea ko hono fakaʻilonga ē, kuo ava e matāpuni ʻo fonualoto. Tā pule, pule pē ʻa e maama, naʻa ke tuʻutuʻuni ke maama he kamataʻanga. Ko e maama ko ia, naʻa ne hanga tekaʻi e matāpuni ʻo faʻitoka. He ko e maama ʻa e ʻAfiona ko hoʻo māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai lava ʻe ha meʻa ke ne hanga taʻofi ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ko e ivi taʻengata ia. Ivi ʻoku fai ai ʻemau ʻamanaki, ke mau ʻunuʻunu atu ai ki hoʻo ʻAfio, pea mahino kiate kimautolu ʻoku ke hanga fokotuʻu ʻa e kau pekia ʻi he ʻEiki. Ke fai ʻamanaki ai ʻemau lotu, ʻe mahino kiate kimautolu ʻOtua, ʻoku fai ʻo taʻengata ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Ko ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki he palepale ko eni. Kamata e fakafeʻao ʻa e siasi pea mo e fāmili. Ke mau hapai ʻa e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona. ʻE tau mai ā ʻoku ke ʻaʻahi mai ke fakamasiva kiate kimautolu, ʻikai. Ko e ʻaʻahi mai, ko e ʻaʻahi ʻa e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, pea ke fakamāʻopoʻopo ho kakai. Pea ke mau lotu ʻo fakafetaʻi atu. ʻIkai ke ngaohi kimautolu ʻe he ʻĀlifa, pea fakamāʻopoʻopo kimautolu ki ha meʻa kehe. Foaki ʻe he ʻAfiona, fakamāʻopoʻopo pē ʻe he ʻAfiona ki he ʻAfiona. Pea ke mau lotu ia, ʻoku fai ʻamanaki ai, lea ʻoku fai ʻe Maika, ka ko mautolu te mau fakasio atu, neongo e faingataʻa, he ʻikai ʻa e ʻaʻahi mai homau ʻOtua. Lea ʻoku fai he Saame, ʻoku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, ʻo ka ʻaho leva. Ka kapau ʻoku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, ko hai taha te ne taʻofi ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua? Ko e mau lotu ia ʻOtua, fakamālō atu. Kamata e fatongia ʻo e siasi pea mo e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Hangē ko e lea ʻa e mātuʻa, tō e laʻā he langi tafitonga. Mau lotu fakamālō atu. ʻOku pehē pē hono hanga ʻe he ʻAfiona ʻo taufetuku ho kakai, tafitonga e langi ia. Maʻa ʻasinisini hoʻo ʻofa kimautolu. Fai ʻamanaki ai ʻa e mau lotu ki hoʻo ʻAfio. ʻE mau lotu ʻe ʻOtua Māfimafi, tāpuekina mai meʻa heni houʻeiki. Pehē ka maʻu kakala mo e aʻuli. Maʻa e fahu mo e ʻulumotuʻa. ʻE pehē ki he faifekau pule leoleo, vahefonua, kae ʻumaʻā e kau sētuata fakamafai. ʻA e ongo fāmili pea mo mautolu kotoa ke mau fai e ngāue fakafetaʻi ko eni ki he ʻAfiona. ʻOku mau lotu ki he ʻAfio ke ke ʻiate kimautolu he pō ni. ʻE hoko e kiʻi palepale ko eni ʻOtua ko e palepale ʻe hākeakiʻi ai ho huafa. ʻE langilangiʻia ai e ʻAfiona. ʻI haʻamau lea, ʻi haʻamau hiva, ʻi ha folofola ʻe lau, hā fua hono ngaahi fatongia. Ke mau ʻilo ʻoku mau ofi atu kiate koe. Neongo ʻoku mau ofi atu, ko e ofi ki he afi, ʻi ai hono kolosi ke fua. Ka mau ʻamanaki pē ʻoku ʻi ai hono kalauni, he mau fononga fakataha pē mo e ʻAfiona. Tāpuekina mai e fatongia kotoa pē pō ni. Langilangiʻia ai ho ʻAfio. ʻOua ʻe ʻi ai ha fatongia ʻe fetoʻotoʻoaki. Ke tāpuekina e fahu. Maʻu ʻa hono sea ʻi he pō ko eni, ke langilangiʻia ai e ʻAfiona, pea fakalangilangiʻi ʻa e fakamaʻunga ʻa e fāmili, pehē ki he ʻulumotuʻa. ʻI ai haʻane tuʻutuʻuni, fai kotoa pē, kuo ʻi ai e ʻOtua ke fakatonua ʻa e meʻa kotoa pē. Mau lotu ia ʻo toka pē homau foha he fakalakepa. ʻOtua ē, tāpuekina mai ʻa hono laumālie ko hoʻo koloa ia. Ka tuku mai hono ngā fale maʻu kakala pea mo Lehaʻuli ka mo kimautolu hono kotoa pē. Ka toenga e ngaahi fatongia ke mau fai ʻo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻE ke mau lotu ia, taki ʻa kimautolu. Talia e lotu hake atu ki he ʻōlita ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAfio ai pē ko homau Tamai, ko homau Nofo-Fatu, ko hoʻo fānau. ʻAfio ai pē ko homau ʻOtua, ʻa e fai punou mo ʻapasia ʻemau hū ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki pea mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ʻaki ʻetau failotu, ko hono 545 himi, 545. Kalisitiane, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ukuma mo fakamaʻumaʻu. kuo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Tangata fakamāmā ʻoku ne ʻilo pē ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe pea ʻoku ne ʻukumā mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Fā e konga. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai ia ʻoku ʻikai ke ngalo, ʻinasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo, ʻinasi ʻene tufa ʻa e lango mo e Veesi fakaʻosi. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, toka ai hoʻo ʻaloʻofa ʻe Laumālie ʻo e pekia, mau mo e fāmili, faifekau, pule leʻoleʻo mo e siasi, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu. Faifekau, setuata, pea foki atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava pē ʻo fili. ʻIkai ke ha lea feʻunga ia mo e ʻaho ni. Mo e ngaahi ngāue kotoa pē lava ke tau fakahoko. Ko ia ʻoku fakahoha atu ai kiate kimoutolu. Leveleva e malanga ke tau. Mālō. Mālō, ka mau faingamālie. Fai e ʻuluaki failotu ko e fāmili, ko e siasi tautau mo e ʻEiki. Mālō ʻaupito mau faingamālie. Mālō. Mālō. Talitau mo Kātaki, ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻakai moho he ʻe toʻo mai ke toʻotoʻo atu. ʻIo. Ko Tapa mo e ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻoku toka ai ʻa e pekia. Fakatapu atu ki Mami, fānau mo e fanga makopuna ʻa houʻeiki. Tapu atu Maʻukaʻakala, ʻEauli mo e fale matāpule. Ko e fakatapu eni ki he tangataʻeiki faifekau pule leveleva vahefonua. Mo e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō. Fakatapu eni ki he setuata ʻo e fale ngāue tui. Fakatapu ki he fāʻū, ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu mavahe ki he tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ko eni. Ne kei ʻepa ʻi he fakalakepā. ʻOku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻO kamata ange ʻa e feohi ni. ʻA e kimuʻa ke kamata, ʻa e failotu, ʻa e vahefonua ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he efiafi ko eni. Folofola himi, ko e 400 ʻo e folofola himi, ʻa e meʻa pē ʻi lalo. Fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala e peau. Lau atu e 219 mai tolu e konga. ʻOku ne ʻave e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Tonu ʻa kulusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, ʻikai kātoanga ia. Kapala fua Lasalosi mo nofo fiekaia. Tolu e konga, vakai he ngaahi laumālie ʻo e kau maʻata. Futu ʻenau tangi ē ʻi lalo ʻōlita. ʻEi, ʻe Sauni, naʻe ʻafē ʻa homau totonu? Kae tuku pē taʻefakamaau ʻa honau fakapoongi. Lau atu e 435 e konga. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Maluʻaki mai ʻa ʻao ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Ka kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻāʻālonga pē ʻe hā kotoa mui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻāʻālonga pē ʻe hā kotoa ʻa mui. Lau atu ʻa e folofola ko eni ke fai ʻaki ʻa e ʻa e siasi, fakafetaʻi hotau ʻEiki. Te u lau atu pē veesi ʻe taha. ʻE Sione vahe 14 veesi ʻuluaki. Hiki mei ai ʻo lau ʻa e konga ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula, ʻuluaki ki he kakai Tesalonaika, ʻo toʻo mei ai e ngaahi veesi ʻe nima ʻo e vahe. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui foki kiate au. Ka ʻoku ʻikai te mou kei nofo he poʻuli, kāinga. ʻE ʻikai leva te mou hahaka ʻi ha hoko mai ha ʻaho ko ia. He ko e kakai kitautolu ia ʻoku faʻa tāmālie. ʻOku taau mo kitautolu ke tau anga maau ai pē. Ke ʻai ʻetau tui, mo ʻetau ʻofa, ko hotau teunga tau ia. Pea mo ʻetau fakatuʻamelie, ko hotau fakahaofi, ko hotau tatā tau ia. He ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ko hotau fakaʻauha, ka ko hotau fakahaofi koeʻuhi ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou fakalototoʻaʻi, mo fetokoniʻaki, hangē pē ko ia kuo mou ʻosi maheni ki ai. Ke fiemaʻu pē, tau fakatupu. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi. ʻOtua ʻoku ʻafio mo hono kakai Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Pekia Stanley Lay, ko hono kalafi. Tapu kia Kimami mo houʻeiki. Tapu kia Maʻu ʻo Kakala, ʻo Leaʻuli, Fale Matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule mālōlō ʻa e Vahefonua ʻAositelēlia. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he fahu. Tapu ki he mātuʻa setuata ʻo tauhi ʻa e ngaahi ngoueʻanga ʻo e siasi, poupou ki he faifekau. Tapu atu ki he ongo fāmili, pehē foki ki he setuata pea mo e siasi. Ke tala mo kāpui e fakatapu ka u hūfanga ai, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai pē ha poupou, tānaki atu ki he koloa kuo kamataʻaki ʻa ʻetau feohiʻanga ni, ʻo tō e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō ʻa e fonua ʻAositelēlia. Moʻoni, moʻoni, meʻa naʻa ne taukaveʻi e poupou naʻe fai ko e pō ko eni ʻo e fakafetaʻi. Neongo ʻoku tau heni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ʻoku taau pē ia ke tau ʻai tauangaʻa ʻo fakafua, pea ke huʻi ʻa e loʻimata. Tonu pē ke pehē. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, he ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē ʻoku ne toe toʻo atu. Ke mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Tau mai ā, hangē ko e poupou naʻe fai, ʻoku nofo e ʻOtua ke lama haʻatau kovi, ka mole. ʻOku lahi ange pē ʻa ʻene meesi, mo ʻene kelesi. ʻOku ʻikai ai ha taimi, hangē ko e folofola ko eni. Talamai, ʻoku ʻikai ke taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ke fakaʻauha. Ko ʻene taumuʻa ke fakahaofi kitautolu. Ko e folofola ko eni naʻa ku lau atu, ʻuluaki ʻipiseli ko ē ʻa Paula ki he kāingalotu Tesalonaika. Naʻe ʻuhinga, naʻe ʻi ai e ʻuhinga ʻe ua ʻene tohi naʻe fai. ʻUluaki tohi, ko e ʻuhinga ʻene tohi, naʻe mahino kia Paula, naʻe mavahe mei he kāingalotu Tesalonaika, naʻe ʻi ai e fakatanga lahi ʻaupito. Ka ʻikai ko e fakatanga mei tuʻa, fakatanga pē ia mei he kakai Siu, kakai ko ē naʻa nau ʻofa lotu, Naʻe fai e fakatanga ia koeʻuhi ko ʻenau loto kovi. ʻE lava ke haʻu ʻa Paula ki he kau Senitaile, pea nau tali nautolu ʻia Sīsū, ʻo nau ongoʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e Senitaile, ko e meʻa ia ʻatautolu. Pea naʻe ʻuhinga ai ʻenau fakatanga ko ē naʻe fai. Kāingalotu ʻo Tesalonaika. Hono ua ko ē e tohi, naʻe ʻuhinga ai e fai e tohi ko eni ʻa Paula. Naʻe maʻu ʻe he kakai ko eni ʻa e fakakaukau mo e foʻi moʻoni tokua ʻoku vave ʻaupito ʻaupito ʻa e hoko mai ia ʻa e ʻEiki. Nau lau pē he talanoa, hangē ko e folofola ʻa e ʻEiki naʻe fai ki hono kiʻi ākonga naʻe ʻofa ai, heʻikai ke hoko kiate koe ʻa e mate, kae leva kuo u foki mai. Pea nau maʻu ʻe nautolu ʻa e fakakaukau ko ia. Pea ko e ʻuluaki fehuʻi ia naʻa nau fai ko ē kia Paula. Paula, kuo mau nofo eni. Ka ko e kakai ko ē naʻa tau kamata lotu, kuo nau mate kinautolu. Ko e hā haʻo tali ki he fehuʻi ko ia? Ko e hā e meʻa hoko kiate kinautolu? Koeʻuhi ʻoku hangehangē kiate kimautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻa e talanoa ia. ʻI he vahe hono 4, ʻoku pehē ai ʻe Paula: Kāinga, ʻoku mahino kiate kimautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku mou tokanga mai ki ai. Ka mou tuʻu maʻu ʻi hoʻomou tui ʻo ngali ko e kakai tui ʻOtua kimoutolu. Ko e meʻa ko eni ko ē ki hoʻomou ngaahi tamai, mo hoʻomou ngaahi faʻē, mo hoʻomou ngaahi kui, kuo nau pekia makatuʻunga ʻi heʻenau tui. Ko e taimi ko ē ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki, heʻikai ko koe ia ʻoku ke moʻui, pe ko au ʻoku ou moʻui, ʻe fuofua feʻiloaki pea mo Sīsū. Ko hoʻomou tamai, ko hoʻomou faʻē, ko hoʻomou fanga kui, ko hoʻomou kaungāmeʻa, ko nautolu ia te nau fuofua feʻiloaki pea mo e ʻEiki. Pea ko e talanoa ko ia ʻoku fakanonga ki he kakai foʻou ko eni ʻoku nau makitali ʻa e tui foʻou, ʻa eni ko ē naʻe ʻalu ʻa Paula ki Tesalonaika. Sai, ko e fehuʻi ko ē naʻa nau talaange. Sai, kapau ko ia, ko e hā leva ʻa e taimi ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki? ʻE hoko fakakuonga leva ʻa e ʻEiki kapau ko ia? Tali leva ʻe Paula he vahe hono 5: ʻOku ʻikai ko ʻemau tohi atu kuo mau ʻilo ʻa e taimi. Ko e taimi, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē te mau tala atu, ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ʻoku hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa he pongipongi. Pe ko ha fefine tautama ʻa e taimi ko ē ʻoku langa ai, ʻoku pehē pē ʻa e haʻu ʻa e ʻEiki. Hangē ko e konga potu tohi ko ē naʻa ku lau atu. Ka ʻoua te mou hahaka ʻo hangē ko ha kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e maama, hangē ha kakai kuo mou nofo he poʻuli. Ka ʻai ke mahino ʻoku hoʻatā mālie hoʻomou moʻui, hoʻomou ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻAi ke pehē, toi e teunga tau e tui, te fai ʻaki ia hoʻomou talitali. ʻIkai ko ia pē, ka ke mou feʻofaʻaki, ʻo fepoupouʻaki, ʻo fetokoniʻaki. Ka ko ʻene fakaʻosi ko ē ʻa ʻene akonaki, mou fiefia maʻu pē, lotu maʻu pē, pea fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. Tau maʻu pē tautolu e fakakaukau pea mo e ʻuhinga ʻo e fiefia. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻi he ʻEiki, ko e kakai fiefia. Hangē pē ko e hiva ko ē ʻetau fānau, ko Sīsū he fāmili, ʻapi fiefia ia. ʻOku ʻuhinga e fiefia he koeʻuhi ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻuhinga hoʻomou lotu he ko e fatongia ia ʻo tautolu ke fai. Ko e fatongia totonu ia ke mou fai. Ka ko e fakafetaʻi, fakafetaʻi he meʻa. ʻI he lea fakapilitānia, mahalo ʻe toki Toe kiʻi ʻata lahi ange fakakaukau ko hono ngāueʻaki ʻa e foʻi lea, thanks to God in all circumstances. ʻOku ʻuhinga heni ʻa Paula, ʻo tatau ai pē, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, fakafetaʻi pē. Tau ʻi heni ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e meʻa kuo hoko ʻi he efiafi ni, ʻoku mahino kiate kitautolu, meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ia pea mo e ʻEiki. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakafetaʻi. Neongo kuo hoko mai e faingataʻa ki he loto fale ko eni, pea ʻoku tau maheni pē mo kitautolu heʻetau tupu hake. Maheni pē kitautolu e mātuʻa, tautolu ia te tau fuofua mate, hūfanga he fakatapu. Ko ʻetau fānau te nau hoko atu ʻa e fononga ʻoku kehe ʻata ia pō. Pea ʻoku faingataʻa pē ia ke toʻo ʻe ha tamai mo ha faʻē ʻa e muʻomuʻa ʻene fānau tama. ʻE fakafetaʻi kuo hanga ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni ʻo tala mai kiate kitautolu, tau fakafetaʻi pē. Tau fakafetaʻi pē he ko e ʻOtua pē ia. Ko e meʻa kotoa pē kuo hoko mai, ko hono finangalo pē ia ke pehē. He ʻikai te tau lava tautolu ia ke mākupusi ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Meʻa pē ʻoku tau fai tautolu ia, ko e fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi pē he ko ia naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toe toʻo atu. Pea tuku ke tau lea fakataha pē pea mo e pēteliake ko Siope. Pea ke tau tali pē. Lehaʻuli, Kava maʻu kakala. Tau tali pē. Pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, tau tali pē. He ko e lea ia naʻe fai ʻe Siope ki hono uaifi. Te tau tali pē ʻe tautolu e lelei, pe ʻikai ke tau tali e kovi, tau tali pē. He ko hotau koloa ia. Pea ʻaho ni, ʻoku hūhū loto mai ʻa e tūkunga ʻo fai tuʻutuʻuni ʻi he efiafi ni, ʻi he loto fale ʻo maʻu e kakala, ʻo maʻu e hā. Ka ʻoku ʻomi pē ʻa e fakatokanga mei he ʻaposetolo he efiafi ni. Ke ʻoua naʻa fai ange, fai ange kuo tukuange ha faingamālie ki hotau loto ke tau puputuʻu ai. Ko ʻene fai pē ʻe he loto e puputuʻu, ʻoku haʻu pea mo hono fakafehufehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku fēfē ʻeku fai e lotu? ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki? ʻIkai. Ko e ʻOtua ʻofa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua tautea ʻoku tau lotu ki ai. Ko e ui pē ia e ʻOtua, pea tau fakafetaʻi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻoku ʻikai ʻatā ia pea mo fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ia, hangē ko e lēsoni naʻa ku lau, ʻoua naʻa tau hahaka ʻo hangē ko hotau ʻohovale. Ke hangē ha kakai ʻoku tau toe foki ʻo nofo he poʻuli, kae ʻai ke taau pea mo e kakai ʻoku nofo he hoʻatā, he ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOmi fakataha pē ʻa e folofola ko eni pea mo e poupou mo e akonaki kiate kitautolu. Hangē pē ko e meʻa naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tala ki heʻene kau ako, ko e tuʻutuʻuni foʻou eni ʻoku tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko ʻeku ʻofaʻi kiate kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni pē ia, pea mo e tohi naʻe fai ʻe Paula ki he kāingalotu Tesalonaika, mou feʻofaʻaki, mou fepoupouaki. Maʻu kakala kau mālie haʻu. Meʻa heni ʻa e houʻeiki Kimami, ʻi heni e faifekau pule mālōlō ʻo e vahefonua. Pea pehē foki ki he mātuʻa sētuata, ko e siʻi ngaahi faʻē ko ē, ke fakamahino ʻetau fekauʻaki mo ʻetau feʻofaʻaki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua he siasi. Ko e lotu pē ko eni naʻe uki ʻe Paula ki Tesalonaika ke fai, ke tau lotu maʻu pē, tau fiefia maʻu pē, mau ʻomai pē mo e koloa ko ia. ʻA e koloa ʻa e siasi ko e lotu lelei naʻe haʻu mo ia mo Sīsū. ʻE fai ʻaki ʻetau feohi. Mau fakatuʻamelie pea mo e ʻamanaki ʻe hoko ʻa e vai kau ʻaki ia ʻi he taimi faingataʻa. ʻO fakamui mānoa e tohi naʻe fai ʻe Paula ki he siasi ko eni Tesalonaika. ʻOfa ke ʻiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻEiki. Ko e pōpoaki pē ia ʻoku ʻomai ʻe he siasi. ʻOfa ke ʻiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke mau kakato mai. Fakamolemole pē, naʻe fai e fai tuʻutuʻuni ʻa e Setuata Lahi ke fakapotopoto e haʻu. Ka ʻoku fuʻu fakapotopoto ʻaupito e haʻu ia. ʻOku mau ʻi heni pē ke fakamoʻoni ʻa ʻetau fekauʻaki. Eni lei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE mau lea ai kotoa pē ʻo lau ʻa e nonga ʻa e ʻEiki. ʻOku ke hoko e nonga ko ia. Fale ʻo mamahi. Hoko mai ai pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻOi ko e fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he ʻulumotuʻa. ʻO mai e fāmili. ʻE taimi ʻe fai ai ʻa e fakakakato ʻa e folau ko eni. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi mei te tau toe hiva ai. 477 e himi. ʻE ko ʻeku tala eni, ʻi he kovi pē lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻE ko ʻeku tala eni, ʻi he kovi pē lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ʻi ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻEku ngaahi fiefia ʻoku vavo pē, ko ia, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻEku ngaahi fiefia ʻoku vavo pē, ko ia, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. Veesi 5. Ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻI hoʻo ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻI hoʻo ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi. ʻE nofo mahuʻi, ʻe kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻE nofo ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko e ʻĀlifa, pea mo e ʻŌmeka. ʻOku kamata ʻiate koe, pea ʻe iku pē kiate koe ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOtua ko koe ʻoku aʻunia, ʻoku ke pule fakaleveleva. Ko koe tokotaha pē ʻoku ke pule ki he moʻui pea mo e mate. ʻOku mau ʻi he loto fale ʻo e mamahi ke fakamoʻoni fakataha. Ko koe ʻoku ke aʻunia, ko koe ʻoku ke pule. Naʻa ke hanga ʻo ʻomi ʻa e foha ko eni. Pea ko koe pē ʻoku te folofola mai. Sitenilei, foki mai ā ki ʻapi. Ko e fakakoloa ia ʻemau maʻu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku kau mo kimautolu. ʻE tau mai ā hangē ko e poupou kuo fai ʻe he Faifekau Pule mālōlō, ʻo ʻaʻahi mai kiate kimautolu, ko e ʻaʻahi mai ko homau tautea, mole ke mamaʻo. ʻO ʻaʻahi mai ke fai homau fakakoloa. ʻOku mau ʻilo, pea ʻoku mau fakamoʻoni, pea mo e ʻaposetolo, ko e mate ko homau fakakoloa ia. Koeʻuhi kuo ngata ʻa e fononga ʻo taimi pea mo hono faingataʻa, kae fakaava ʻa e hala fononga ki ʻitāniti, ki he fiefia ʻoku taʻengata. Pea ʻoku fai ai ʻemau fakamālō mo ʻemau fakafetaʻi. Neongo ʻemau ō mai ʻoku tō ʻa e poʻuli lōlō he loto fale ko eni. Pea fakafoa ʻo ʻai tauangaʻa, pea huʻi ʻa e loʻimata. Kae fakafetaʻi pē homau laumālie heʻemau ʻilo ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko e nofo ʻoku mau fai, ko e nofo hikihiki tēniti pē. ʻOku fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea hangē ko e hohaʻa naʻe fai he kāinga ko eni siʻi fānau ʻo Tesalonaika ʻe Paula, ko e hā e meʻa ʻe hoko ki heʻemau tamai, ki heʻemau kui, ko homau ngaahi ʻofaʻanga. Hangehangē heʻikai toe foki mai ʻa Sīsū ia. Kae fakafetaʻi ko e lea ʻoku tō mai, kuo ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu ʻa e potu maʻamautolu. Pea ka foki mai nautolu ko ē ʻoku nau tui pea tali ʻa Sīsū, te nau muʻomuʻa kinautolu. ʻOku hoko ʻa e lea ko ia ko e fakalotolahi kiate kimautolu. Te mau ʻi heni ke fakamoʻoni kuo muʻomuʻa ʻa e foha ko ē. Ka mau fakafetaʻi pē, he koeʻuhi ʻoku kei ʻomi pē ʻa e kelesi, ʻoku kei ʻomi pē hoʻo nonga. Pea ʻoku moʻoni pē homau tala ʻoku toki hā ho māfimafi mo ho lāngilangi he tuʻu ʻi he vaivai. Pea ko e taimi ko eni ʻoku hā ngingila ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō. Ngaahi koloa folofola kuo tōkaki, Faifekau Pule mālōlō ʻo e vahefonua. ʻEmau fanongo ki hoʻo folofola, pea ʻoku ʻomi leva e nonga pea mo e fiemālie. Ko ʻemau fakafetaʻi kuo ke ʻomi Sīsū ʻa e lotu lelei, ke hoko ia ko ʻemau koloa ia, ke fai ai ʻemau tangi mo e tautapa he taimi ʻo e faingataʻa. Pea ke mau ʻilo, hoko mai ʻa hoʻo ui, mau fakafetaʻi. Ko e lea ia kuo tō mei he pēteliake, ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toe toʻo atu, mālō ia pē huafa ʻo e ʻEiki. Mālō. Mālō ʻEiki he ʻomi e faingamālie. Mālō. Mau lava mai ke mau kau fakataha ko e houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa, pea pehē foki ki he fahu pea mo e fāmili. Meʻa mai e Faifekau Pule mālōlō ʻo e vahefonua, pehē ki he kāingalotu ʻo Takaua pea mo e ʻEiki. Ke lava mai pea mo e konga ʻo e kāingalotu ʻo e vāhenga Niu Sauele, ke mau kau fakataha ke mau fakamoʻoni, mautolu ʻoku mau taha pē ʻiate koe. Mālō. He ko e hoko mai e mamahi ʻi he kupu ʻo e sino ʻoku ongo. ʻIo. He ko e kaungā fononga pilikimi kimautolu. Moʻoni. Ka mau haʻu pē pea mo hoʻo lotu lelei ke fai ʻaki ʻemau pikipiki uma kae vaevae manava. ʻIo. Ka mau ʻilo ko hoʻo folofola pē, meʻa pē ʻe taha te ne ʻomi e nonga. Pea mo hoʻo lotu lelei ʻoku fai ʻaki ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mālō ʻemau foha. Mālō. ʻOmi pē pea naʻe fai pē hono fatongia. ʻIkai ke te mau hanu, naʻa faifai ange kuo puputuʻu ai homau loto. ʻIo. Pea hangē kuo mau toe fakafehuʻia e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ka mau fakafetaʻi pē, naʻa ke ʻomi pē. Mālō ē. ʻA e koloa ko eni, pea ko hoʻo koloa ke toe fakafoki pē ki ʻapi. ʻIo. ʻE fai pē ʻemau tangi, he ko e māvae ko eni heʻikai toe fakaliu mai. Moʻoni. ʻOku taau pē ia ke pehē, ongo, ko e foha, ko e ʻofaʻanga, ko e kaungā maheni. ʻOku mau ʻiloʻi, ʻe ʻOtua, ko e hala fononga ia te mau fou kotoa pē. ʻIo. Mālō Sīsū hoʻo haʻu, ʻo hoko mai ʻo aʻu ki faʻitoka. Pea ke tala mai, ʻoua te mau toe ilifia he mate. ʻOua te mau ō pehē ko e hala pē ia, ko e ngataʻanga pē ia. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū ʻo tala mai, kaungā fononga pilikimi, ko faʻitoka, ko e matapā ia ki he moʻui taʻengata. Mau fiefia ke fakamoʻoni, ko e meʻa ia ʻoku mau ō mai ai ʻo lotu, fai ʻemau lotu he mau ʻiloʻilo pau. Ko e hili ʻa e fononga ʻo māmani, ko e maʻu ko homau kalauni. ʻOku fai ai ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ʻe ʻi ai pē taimi te mau feʻiloaki ai pea mo Sitenilei. ʻIo. ʻOku puli homau ʻamui ʻamautolu ia. ʻIo. ʻOku mau fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e koloa ko eni naʻa ke ʻomi, ko e koloa ʻa e fāmili. ʻE fakafetaʻi, ʻoku ke toe fakafoki pē ʻa hoʻo koloa. Mālō. Mālō maʻu koloa. Fakalotolahi ʻaki kimautolu ke mau ʻilo, naʻa ʻi ai ha taimi kuo mau tālaʻa ai pea mau hohaʻa ai ʻo puputuʻu ʻemau moʻui, kae ʻai ke mau hangē ko e fānau ʻa maama. Mau fononga maʻu pē he hoʻatā e maama ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Ke mau ʻilo ai ho finangalo pea fai ai ʻemau fiefia, ko e fiefia koeʻuhi ko ʻemau fononga pea mo e ʻEiki. Ke mau lotu, lotu ʻo makatuʻunga he houngaʻia. Ke fai ai ʻemau fakafetaʻi. Ko ia ʻemau lotu. Hifo ʻo tāpuaki ho nonga pea mo e fiemālie. Ka nonga ʻaki ʻa e loto fale ʻo e mamahi. ʻIo. Kae pehē ki he houʻeiki, mo kimautolu kotokotoa pē. He neongo ʻoku ʻikai ke mau fāmili toto ka ko homau fāmili ʻia Sīsū. Fakafetaʻi. Ka ko ʻemau ō mai ke fakamahino ʻa e meʻa naʻe finangalo ki ai ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻe ʻiloʻi ai ko e kau muimui kimoutolu ʻoʻoku ʻi hoʻomou feʻofaʻaki. ʻIo. Ko ia, ʻOtua ē, fai tāpuekina mai, ko e hā ha fokotuʻutuʻu ʻa e ʻulumotuʻa ki ʻapongipongi na, ke fai e fakaheka, fakaʻosi e folau ʻa e foha ko eni. Tuku pē ke fakalaolao pē he ʻAfiona. ʻIo. Kau ai mo kimautolu ʻOtua, ʻi he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni. Ke hifo mai ho tāpuaki, pea mo e nonga, ʻe fakanonga ʻaki ʻa e loto fale ʻo e mamahi. ʻOtua ē, ongona muʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai, ke fai ai homau fakakakato. ʻAfio ai pē ko ʻemau Tamai, ʻa mau kei nofo atu ko hoʻo fānau. ʻIo. Mau kole kotoa ngaahi tāpuaki ni. Huafa pē ʻo e ʻAlo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni. 591 folofola himi. 591, mou meʻa pē ʻi lalo. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Sia kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuhē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Sia kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuhē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi, te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ki taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Ka tuku muʻa mo maʻu kakala ke fai atu ha fakamālō. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau pule mālōlō ʻo e vahefonua, Toketā Sioatā Mehaka. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau leʻoleʻo ʻo e vahefonua. Fakamālō atu ki he kau sētuata fakamafai, kae pehē ki he houʻeiki Kisione Fangupō, kae pehē ki he fahu Siasi ʻo Takaua, kae pehē ki he vahefonua. Ko e ʻaho ni, ʻOku ongo pea uhu ʻa e Kōviti 19 ke ne hanga ʻo faʻetuʻua ʻa e nofo ʻa kāinga. ʻOku ongo he ʻaho ni ʻa ʻeku ʻulutefua. Ka ʻikai tuku ʻa e vaka, kae fai ha kakau. Ko u tuʻu he ʻaho ni ke u tongi e tupe. Telia Mangahua. ʻIsa, ko e ʻaho ni ʻoku ʻai tauangaʻa ʻa e hou Maniutao. Uē ʻa e funga faite. Pea kele ʻa makaunga he lotu he ʻaho ko eni. Ko u nofo pē he ʻaho ni, hangē ʻoku ou ʻumiʻuminoa ke ʻa Tonga mai ē. Ke ʻa makaunga he lotu mai ē. ʻA hono kaungā tangata mo hono kaungā kau matāpule. Ke fakakakato hoku fatongia masiva. Ko u kole fakamolemole atu. Pe ʻoku anga fēfē ʻeku fakafōtunga, ko u hūfanga atu he lotu. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau pule. Kae pehē ki he faifekau pule mālōlō. Ko u ongoʻi he ʻaho ni ko u nonga, ko u fiemālie. Neongo ʻeku māvae pea mo hoku foha, ka ko e koloa folofola kuo mou meʻa mai mo ia, ʻoku hoko ia ʻo hangē ha lolo kuo huaʻi ki ha tahi hou ʻa ʻeku fiemālie. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamolemoleʻi ange au. ʻOku ou fiemālie kuo mou meʻa mai pē ki hoku masiva. ʻIkai ke ha lea feʻunga ia ke fakatataua ʻaki hoʻomou meʻa mai he ʻaho ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato atu ʻa ʻeku taʻekakato mo fakaaʻu atu ʻa ʻeku taʻeaʻu. Leveleva e lea kau tatau atu. Mālō. Kole atu tangataʻeiki faifekau, fakamolemoleʻi ange au. Kae tuku ange muʻa e kiʻi faingamālie ko eni mo siʻi fanga faʻē masiva Stanley ke nau fakahoko atu siʻonau fatongia. Mālō. Mālō. Mālō atu Maʻukakala. Mālō ʻemau faingamālie. ʻO lava kakato e fatongia ʻa e vahefonua. Tali ai pē ko e hā ha moʻui tuʻutuʻuni ki he toenga e pō ni mo ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te u ʻahiʻahi ke u talia ke fai ho finangalo. Ka pule mai ke tuēnoa, masiva he meʻa manakoa. Te u ʻahiʻahi ke talia ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, liliu ʻa hoku loto ke u tui ai pē ki ho poto. Kae faingofua pē ke talia ke fai ho finangalo ia. Tulou. Pea tapu mo e tumuʻaki ʻo haʻa tangata. Ko e Vunivalu, ka ko e ʻOtua. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu mo houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he taʻahine fahu, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa. Tapu mo e faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau umouma taha he houa ni. Pea ʻoku ou fakatapu mavahe ki he pekia tamasiʻi ko Stanley Lee. fonokalafi ʻoku lepa ʻi he fale tōlia. Tau fakafetaʻi kotoa pē kuo ne ʻā Stanley, kuo ne afea e ʻuluaki afenga fononga loa. ʻIsa hala kuo paka. Ko e fonongaʻanga ʻo haʻa tangata. Ko e talanoa laka ia mo e tala ʻo e hala fononga. Ka ko e ʻaho ni mo hono anga, kuo ʻai tauangaʻa ʻa e taina mo paea. ʻE siʻi longo e ʻutu ngiangi. ʻIsa ʻa e ui ʻo Lupea. ʻOua naʻa ngalo. Tuku muʻa ke u tuʻa kautā he ʻaho mo ho anga. Tuku muʻa ke u fakahoko atu au mo hoku ʻuhinga. Ko e lahi au ia Susana Fonokalafi. Ko e faʻē ia. Foha ko eni ʻi tau fakatahataha mai. Pea ʻoku ou ongoʻi fiefia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ke fai ʻaki e fatongia e faʻē ko eni ki heʻene tama. Ka te u feinga pē ke fakakakato pe ko e hā e meʻa pē hono loto ki ai koeʻuhi ko e ʻofa e faʻē ki he tama ko eni. Kae tukuange muʻa au ke u fai hoku fatongia. Ke u foaki atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e koloa ʻuluaki, ko e koloa ia ʻa e fahu. Koloa hono ua ko e, ko e tapu pē mo moutolu, ko e koloa pē ʻa e fahu te u fakamatala pe ko e hā. Ko e tapu mo moutolu, ko e pala uangofulu, taongo uangofulu, mo e ngatu lau nima, pea mo e fiu fakapalu. Fakataha mo hono tangutuʻanga, ko e falafihu uangofulu, hono foʻi hiki, pea mo e monomono mo e mo hono kahoa ko e toletā. Ko e koloa hono ua, ko e koloa ia ʻa e faifekau. Siotame Havea. Pala uangofulu, ʻaoke lau nima. Mo e fiu fakapalu. Ko e koloa hono tolu, ko e koloa ia ʻa e houʻeiki. Ki Mami. Mālō. Koloa hono hoko, ko e koloa ia ʻa e setuata, ko Noa Havea. Mālō. Ko e koloa ʻe tau tuku atu ʻetau koloa he efiafi ni ko e setuata, ko Tupou Tuʻipulotu. Mālō. Ka ʻi ai pē mo hono ʻū puha. Ke ne lift e meʻa ko eni haʻu. Kolo. Kolo mo e. Kolo. Ke māfana. ʻIo. Mālō, sorry. Mālō. Ke tau lotu tāpuaki e ʻofa e fāmili, ē. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Koloaʻia maʻu pē ʻemau moʻui, mau tāpuekina e huafa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ʻalu mo foki kimautolu pea mei he ʻAfiona, ka ko e efiafi ni fakakoloa ia ki heʻemau ngaahi. ʻAfio hifo ʻOtua he efiafi ko eni, ʻoku mau fakatahataha mai. Ko ia ko e pule aoniu ʻa e ʻAfiona ki he tamaioʻeiki ko eni. Fakafoki atu ki he ʻapi kuo ke teuteu mo kimautolu. Ka ko e efiafi ni ʻOtua, naʻa mau fanongo e ngaahi folofola, pea kai mo inu ai homau laumālie. Ka ko e fāmili eni ʻOtua, ʻoku nau toe fola nima. ʻA e meʻatokoni ko eni ʻOtua, ko ia pē ko e hala fononga. Ko ʻenau manatu ʻofa ki he mata ʻo e foha ko eni. Tamai, ʻoku mau hanga atu kiate koe. Ka ʻilo ʻa kimami mo houʻeiki, ʻa e ongo taulaʻeiki. Ka mau maama ai kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Ka mālohi ʻaki ʻa homau ngaahi sino ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e hala fononga. Fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea tau lotu ʻa e ʻOtua tau hē. ʻE maki nau mai ki he maama kae tuku e nofo fakapoʻuli. Tala pē ke nau mai ki he maama kae nofo. Toe piki houa fiha pea lava. Tokanga e 249. Tau hiva ki he faifeau. Kāinga toki lotu ē, ʻoua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ka mou vili atu pē. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ʻo ka teu ʻa e fōnise mo e fanga laione, puke hoʻomou lotu pē. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ʻo ka fakakau e lea. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ʻo ka fai ke fakaafea. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ʻo ka fai ʻo fuoloa, mou fou atu loto toʻa, kae tokaʻi pē ʻa e koloa. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, tokangaʻi ʻaki masi. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, ʻumaʻā ʻa Siutasi. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa fiu, Tokangaʻi he kaumātuʻa. Ke Koloa ʻe tuʻi ange manaʻia ko Saione, ko e tama nofu mani ne kau atu kiate koe, folofola ʻa Sihova ʻo ne foaki kapau te ne ngaohi pē moʻona ko Sione koloa. Sio ʻene tuʻumoʻunga ʻi he ngaahi fuka kai, naʻa ke paki mo natula, tafe hake pē ki ai, ko e toʻo kinautolu ʻene fakaʻofoʻofa ʻa e masani ʻene fotu, tutai hono meʻa kotoa. Ka safaia ʻa e tuʻunga lanu ʻo e langi, hopo hake ʻa Nikaua ʻa e maka mahuʻinga, fakamalu mei ʻolunga ʻa e poʻao mo e afi ʻa e sikala ʻe ʻOtua, hono langilangi. Hangē ko ha fale maama ʻene tuʻumoʻunga ē, fakaholo sioʻanga he fonua fua pē, nau lalaka hono maama ʻi ho meʻa masani ai, ongo mai ʻa e taʻengata ki he ʻai fonua ola. Mālō, mālō, Popeau. Sīsū naʻe koloʻi moʻou, ko Laumālie ni, sio ki he tahi hou, ʻe ko mei moto, ʻe ko ke Naʻe haʻu mo Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kau totonu ʻi he Laumālie, ʻi he Laumālie. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Ko e toki lotu ʻoku anga lahi ki he kakai angaʻia, ke nau moʻui ai, ke nau moʻui ai. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. ʻOku ne fakahā ki he angahala ʻa e tokonaki ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻa hotau ʻOtua. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Naʻa ne foaki ʻa Sīsū totonu, ko e ifo mahuʻinga ʻi heʻetau hia, ʻi heʻetau hia. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Ko e ungaʻanga ʻi he halaia, pea ʻataʻataʻina, pea faingofua, pea faingofua. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Lotu kia Sīsū, pea ʻamanaki ʻi he fakamolemole, pea mo e liliu, pea mo e liliu. Taʻataʻa ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ko e vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Mālō, mālō e hiva. Mālō e hiva. Mālō, mālō. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai, ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai, haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufaki mau fonua ai. taʻahine, taʻahine, ʻi māmani, māmani kotoa, kotoa pē, ʻi māmani kotoa pē. Peau hopo ʻi he tui, ʻi he moana ko eni, ko ʻeku mālōlōʻanga mo e ʻamanaki lelei. Mo e fiefia ʻaveaʻanga ʻoku ou ʻiloʻi he ʻingi ni, ʻoku ou ʻiloʻi heni. ʻI he tauʻi au ʻe heli, pea hanga hake leva ki he fakalelei ʻo hoku fakamoʻui. Pea te u ongoʻi leva, leva, ʻoku ne taukapoʻi au, ʻoku ne taukapoʻi au. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni. Ka ʻe maʻu, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe tamai, ʻe tamai kiate koe, kiate koe, ʻe tamai kiate koe. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi. Peau ongo, ʻilo, ʻilo, ʻa Pea ke u hūfanga atu he tala fakatapu kotoa pē ko ia ʻi he feituʻu ni. Kole pē te u fakamanatu atu pē ʻetau ʻaofia ʻo e efiafi ni. Ko ʻene toe kuata pē ki he 10, tau tui ko ʻetau feʻunga. Ko ia pē mo ʻetau ʻapi, tau tauhi pē ʻa e melino. Ko ia ko ʻene toe kuata pē ki he 10, fai leva ʻetau lotu tāpuni. Tau ʻaofia ʻapipongi. ʻAlo ko ʻapipongi, ko e hiva. Ko ia tau malangaʻi ai ʻetau ʻEiki ʻapongipongi. ʻO te ʻi heni pē ʻapongipongi he hiva. Ko e malangaʻi. Tau malanga fakamāvae ka mo peni ʻapongipongi he hiva. ʻEiki ne Ko ʻeku ngāue toʻo kei muʻa ke maʻu ʻa e mālohi ʻe ʻOtua ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au, kiate au he taʻu kotoa. Hoku mēmipa naʻe lau teʻeki ke fanauʻi au pea mo e kovale vale naʻa ne ʻi ai, naʻa ne ʻi ai ʻo puke au. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻinga talavou, naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au, ʻo puke au ke ʻoua ʻe hū. ʻO ʻi he vaʻi kovi ē, ʻe te tangata pe fefine, ka kuo pau ke u tuʻutāmaki, ko koe pē, ko koe pē ne u haʻu ai. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihi ʻo ni vaʻi hala, naʻa ku mei afetuʻulaki, ko e ʻEiki pē, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ʻo fakahikihiki ʻi taimi, ʻi taimi mo ʻitāniti. Sīsū ne ui ʻi muʻa ʻa e kakai, haʻu kia au, haʻu kia au, ko e lelei ʻoku kumi ki ai, ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Ka mafasia, haʻu kia au, ka mafasia, haʻu kia au. Loto hoha ʻoku kumi hano, haʻu kia au. taimi ke fakaʻatā, puʻi kotoa homou makawa, fasia mo haukia, fasia mo haukia. Kau mafasia mo haukia, haukia, haukia. Tali ai ʻo ke molune ʻaʻau, ko e mālōlō ʻe mau. Kau mafasia mo haukia, kau mafasia mo haukia. Tulou atu ki he kāingalotu hono kātoa mo haʻa houʻeiki, mo kiʻi mami, mo kau faifekau, mo honau ngaahi hoa, mo siʻi kāingalotu. Ko siʻoku tehina Lina. Ko e kiʻi fānau ko eni, nau lele ange kiate au ko e uike ʻe ua eni mei ai. Siʻi ʻalu ange ʻa Stanley, kumi ʻa Sione, Sione ʻUma. Siʻi fānau ko eni talu e mate ʻenau faʻē. Ko ʻenau faʻē au. ʻE meʻa ange, naʻe ʻalu ange ʻa Lina ʻo nofo ʻi ʻapi ʻo ako ʻi Pilolevu, ʻi Haʻapai. Pea naʻa ne maʻu e ako. Naʻe tokoni lahi ki he kau Nuʻusila ʻa ʻenau pepa liliu sitiseni ē. Ko e ongo mātuʻa naʻe fānau ʻe toko tolu. Tamasiʻi tangata pē taha mo e ongo finemātuʻa ʻe ua. Ko Lina mo hono tehina. Ko e siʻi lahi taha eni ʻena kiʻi fānau ko ʻAlisi, ʻAlisi hanga mai. Ko ʻAlisi. Nofo ia mo hono mali. Mahalo ko Melipoane. Pea mo Luisa. Ko Sione mo Stanley. Siʻi kiʻi fānau eni ʻa Lupe mo Lisiate. Kāinga. Ko e ongo mātuʻa, naʻa na lele atu ki Talafoʻou, faifekau ai. Pea na maheni ai mo Lina. Pea na mali ai mo Lina. Ko ʻenau faʻē naʻe faiako, fefine poto ē. Naʻa ne maʻu e ʻofa. Ko e kiʻi fānau ko eni ko ʻenau kui au. Hā pē meʻa nau siʻi tokoni. Nau lele ange kiate au. Mo siʻi Sione. ʻOsi talaange pē, te u toki mate pē, ko e toki ʻosi ia. ʻOfa, fānau. Fakamālō atu mou siʻi lava mai. Mou siʻi ō mai. Tengihia siʻi tama ʻa Lina, fiefia Lina, ne huki ʻene tama ʻa Lina. Ko e taimi eni naʻe faʻu ai ʻe Noa e vaka pea taʻetui e kakai. Ko e taimi eni ke liliu ʻetau moʻui. Ko e kuonga eni ʻa Sīsū eni, ko ʻetau ʻalu eni ko ē ki ha melisieni mahaki ko eni. Mahaki ʻauhā eni, ko e mahaki eni ʻe ʻosi. Ka ko ia ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku tau sio ki ai ko e fakaʻilonga eni vaka ʻo Noa. Tau hoa e fanga manu naʻe ʻikai ha fanga, ha taha te ne taki mai kinautolu fakahū ki he vaka. Ka nau taʻetui pē ʻo aʻu ki he fatulisi ʻa lalofonua pā mai mo ʻolunga. Tētē ai e fuʻu vaka he pō 40, ʻaho 40. ʻAho, poʻuli 40, ʻaho 40. Tuku atu e manupuna lēveni. Mālō. Ne ʻalu ʻo keina e fanga manu, ʻangaʻanga tangata. Pea ʻalu ai pē ia ai. Te tuku atu e foʻi lupe ʻo ʻalu ʻo taki mai laʻi ʻōlive he hono vaʻa ʻakau. Ko e meʻa pē ʻoku fai he taimi ni ko e lotu pē mo akonaki e fānau. ʻA e fānau ke mou talangofua ki he lao ʻa e ʻOtua. Mou mou tui ʻo faitotonu, pea mou laka ki muʻa, pea mou faitotonu, pea siʻaki e kovi ka mou toʻo e lelei. Ko e taimi eni ke tau lotu ai, ʻoku tau sio mata ki he ʻikai toe ʻi ai ha meleseni mahako. Mahako eni ko ʻene haʻu pē ko e ui e mate ko e ʻalu. Ke tau akonaki ke tau fānau e meʻa lelei. Tuku atu ā e veve ke ʻalu ʻo ʻauhia mo ʻauha. ʻOmai homou loto ke mou akoʻi, ke tau ako fakataha mo ʻetau fānau. Ko e meʻa pē te tau ʻalu mo e ako e lotu. ʻIkai tau ʻalu tautolu mo ha veve mo ha paʻanga. Ko ʻemau kātoanga lotu ʻoku ui e kiʻi motuʻa ʻe taha ko Mano. He ʻoku ului mano pē, ko e afe. ʻIkai toe lau e teau ia he taimi mo e 50. Ko e peni taha ko ē ʻa e fefine uitou. ʻOku sēniti pē ko ʻAlo Lea mai kau pāpele. ʻOku te mou fakakaukau mai mo toki he kātoanga ʻofa ʻe afe mo mano. Peni taha ko eni naʻe ʻafio ʻe Sīsū ʻo sēniti. Kau pehē ange kia nautolu, taaʻi mai haku fasi. Ko e hā pē meʻa ʻe maʻu ai, ko e meʻa pē ia ʻe fai ʻaki, ko e kiʻi koini ko eni ko e peni taha pē. Ko e kau fuʻu kau faifekau ʻe ono, nau tangutu mai ko e sila ʻi pē pātele, pātele, pātele. Ka ko ʻeku tālunga ʻo vale ʻa e ui mai peleti ʻoku 700. Kau aʻu leva ʻo lea atu mai pātele ʻo haʻu ʻo fai hoku lotu ʻi hoku pētei. Foʻi tokopaʻi ʻoku ou haʻu mo ia. Foaki atu ia ki he kau uitou lekeleka, ke nau foki ʻo vahevahe ke nau kapati honau loto. Pea ko ena kuo maʻu hoʻomou sila ke mou ō tā mīsini. ʻOku ʻikai ke toe afe ai ʻeku ʻalu ki he meʻa Katolika ʻo pehē. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻalu au mo ha teau, mo ha nimanoa, mo ha meʻa, ko e kiʻi meʻa pē ko ē ʻoku ou maʻu ko e meʻa pē. Pea ko e step atu pē ʻo lea mai kau faifekau nau laini taha mai. ʻOku te mou fakakaukau mai ki he mano mo e afe. Ko Kepatauni. ʻOku ʻikai ke toe ui ha meʻa ē, ko e ui pē ko afe mo mano. Pea ko ia ʻoku ou tala atu ko ʻetau moʻui ko eni ke tau ʻilo ko e haʻu ʻosi eni ko ʻetau ʻalu ʻauha ai. ʻOsi. ʻOku haʻu pē mo e fānau ʻaʻaku mo Lina ʻo atu e tā ho hingoa. Ko hā ho lea ka Stanley? Goodbye. Tangi ka Stanley ho lea. Oh, love you and goodbye. Isabella, tala ho lea ka Stanley. I'll pray for him and then I'll just say, Your heart is so big, love, Stanley. Ko ia. Mālō. Mālō. ʻOatu heni Punou, ʻoatu heni mau ʻofa lahi kia moutolu, ē. ʻOfa lahi atu kia moutolu, mālō siʻi lava mai, fakamālō atu kia Sione mo Sū, siʻi fai fatongia mo kimoutolu kotoa pē ʻoku matavela. ʻE siʻi ō mai fai e fei meʻa tokoni ʻo Lina. Mālō. Ka tau siʻi kakai kehe kia Lina, ʻikai ke ʻi ai haku meʻa ʻe maʻu mamoutolu, ko siʻi haʻu pē ʻo ʻoatu e ʻofa lahi kia moutolu. Mālō. Mou fakamolemole, ʻikai ke taʻovala, ko tuku e taʻovala he kākā kuo anga fakatuʻa foki, ʻeku hū mai mo e vala pē. Mālō. Mou fakamolemole mo kātaki. Ko e kumi holo e Sani ia ʻoku nana mo Sione ʻo fai fetuku meʻa. Sione, ko fē polo? ʻIo, ko ia. Mālō. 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 Siʻi nofo ā, ka mou siʻi toki fakakehe. ʻIo. Tau toki feʻiloaki pē ʻapongipongi, ē? Mālō. ʻIo, kiʻi mami. ʻIo. ʻIo, mālō. ʻIo. Bye. Ko e ʻofa holo, siʻo ʻofa ʻEiki ko hai ha taha te ne faʻaʻau, kau fie tala hano ko ke liliu, kae kei fekau pē ke te ʻalu atu ʻo fakafonu ʻe Kongelesi mo e Matavai. Ko e ngeʻesi pūʻau ʻe hono ʻai ha meʻa ʻaonga kuo feia atu. ʻE telele kotoa pē ko e foaki ʻo tala ai pē ke te amo au ʻo ʻOtua. ʻE Sīsū fakafonu ʻofa ʻo taki ki he Matavai moʻui ke toto ʻoto ai ʻo nofo maʻu pea mataʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Pea ka ʻilo ange te sio ʻa Sīsū tonu ʻo femataʻaki, te u toki ʻilo ka noa e loloa loloto maʻu ko e vela ʻi he ʻofa. Tuʻo ko faʻa ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki hono timi pale sivi ʻa e ngāue ʻoku fai, ʻeke ʻa e loto fua pē. Fakafetaʻi he fakahā, ko e ʻEiki ʻoku faitoto, ka ʻoku ʻikai mave ʻene tala ke laiki siʻa kofe fō. Kaihaʻa mamaʻo loko ʻi he ʻikai te ne tāmateʻi kae hanga ki hono ngaohi he ʻilo pē ʻe toe lelei. Ko au ʻa e kofe ʻoku lau ʻa e mamaʻo ko hoto ʻoku meimei homo ai pē au tau poto ʻi he taʻehamu. Mālō hoʻo kei kātaki au ʻo tuku haʻaku meʻa ke fai, kau fakaʻamu pē ke kau ʻaonga ho fuʻu ngāue mai. ʻOmi ke lahi hoʻo kelesi, fai ʻaki pē ho Māfimafi ke u hoko ko e leʻo lelei, ko e mamaʻo kuo lōla. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa potu ʻo e vaivai, ko e taʻemaʻu ha meʻa, te te ko e moe ʻo kātaki fiefia. Ko e hala ia faingataʻa te te ʻahiʻahi, hangatau ʻe mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa, hake he moʻunga na pe hifo ha teleʻa, te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te ne taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui, faingofua faingataʻa te te ʻahiʻahi, hangatau ʻe mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻo ia he ʻofa, ʻe ʻikai te u tuēnoa ʻo ia he ʻofa, te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ai ke nganga ʻanga ʻo ia he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana ʻo ia he ʻofa, naʻa ku afe mei he hala ʻo ia he ʻofa, naʻa ku ola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao, kumi pō ʻo kumi ʻaho ʻo ia he ʻofa. Naʻa ne kikitaki atu ʻo ia he ʻofa, naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻo ia he ʻofa, naʻa ne hanga pē ʻo fua hilifaki hono mafai he laʻā mo e ʻuha ʻo ia he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monūʻia ʻo ia he ʻofa, ngoue he lau muimui ʻo ia he ʻofa, inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, makase ʻo nofo foki. ʻE Sīsū. tala fakatapu. Kae ʻatā muʻa ke kole atu pē ke lava pē kau feʻiloaki ko eni. Tuku ange mai e faingamālie ke fai ʻa e lotu ʻa e fakaʻosi ʻa e pō ʻe he Faifekau Pule Leoleo ʻo e Vahefonua. Kae toki hoko atu ʻa e fāmili pea mo e ngaahi feʻiloaki. Mālō. Folofola himi ʻe fakakakato ʻaki ʻetau lotu he efiafi ni. 474. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa, ʻe ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa, te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa, naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē he ʻofa, naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao, kumi pō, kumi Taki atu ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne kehekehe taki atu ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiau he ʻofa. Veesi fakaʻosi, ʻOi te tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. ʻOi te tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he Potu folofola ʻo e lotu ni, Saame 23. ʻOku ou tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ki he ngaahi toafa lau mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. ʻOku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu hake ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Taha ʻe taupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he fai pē ʻo e lauiku. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e tauhi lelei. Ko e tauhi lelei, ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko e fakasipi. Ko e ʻOtua ia ʻoku mau lotu ki ai. Ko e ʻOtua naʻa ke tuku ʻa langi pea mo hono masani, ka ke hoko mai ʻo ʻai kakano ʻi he ʻAlo ko Sīsū, pea ke pekia, ka mau moʻui ai. Toki kakai monūʻia kimautolu, ʻemau ʻaluʻalu ʻi mala, ka mau toloto he monū, he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ko e uho ʻo Sātai kuo liʻoa, kuo ʻosiʻosinga mai ʻa langi. Ko e fakamoʻoni ia ʻo e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. Ko e fielau ʻa e māfana ʻa e talaloto ʻa e pēteliake ko Tēvita. Ko koe Sihova homau tauhi, heʻikai te mau masiva. Talu ʻemau fononga mai ʻo fakafeʻao, ko e foha ko eni. ʻEmau ongoʻi pē neongo ko e fakamasiva ʻo tō he loto fale ʻo e fāmili he pō ni. ʻEmau ongoʻi pē ʻa e taupili holo ʻo e ʻAfio ʻiate kimautolu. ʻOku mau nonga pē, ʻoku mau fiemālie pē. He mahino kiate kimautolu, ko koe ʻoku tau feohi. Ko e ʻakau ko e tokotoko, ʻoku fai homau fakafiemālieʻi. Fakafetaʻi, ko koe ʻoku ke fakafou homau laumālie. Ko e koloa ia e feohi ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi ko e lotolotoi ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku fai pē ʻa e foʻi e loʻimata, ko e fakafoa, fakafetaʻi. ʻOku mau ʻilo, ʻoku mau fononga pē he maama ʻa e ʻAfiona. Taumaiā kuo mau fononga ha hanu, kole ke mamaʻo. Ko e meʻa pē ʻoku mau fononga ki ai, ʻalu ā. ʻAlu ā Stanley. Mau mate ʻofa atu kiate koe. Mau tao pē ke pehē ʻa e feohi ʻoku mau fai, ko e feohi ʻa e kakai ʻoku maama. ʻOku maama ʻemau moʻui ko e lotolotoi ai ʻa e ʻAfiona. Mālō Sihova e tauhi lelei. Ko e tauhi eni naʻe tauhi pē mei he moʻui ʻo aʻu ki he ui ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi. He ko koe pē ia ʻoku fai tuʻutuʻuni. ʻOku mau tui ʻoku tali lelei ia ʻe Laihaʻuli. Kau ai e fāmili. Tali lelei pē ia ki Mami kae ʻumaʻā e houʻeiki. ʻE pē ki he fahu pē ʻulumotuʻa. Tali lelei pē ia. Fai pē ko e pule mālōlō. Ko e pule ia ʻa e vahefonua ʻAositelēlia mo kimautolu. ʻOku mau ʻi heni, mau ʻi heni ke fakamoʻoni atu ʻOtua. Ko e ui māʻoniʻoni pē ia. Mau fakafetaʻi pē kimautolu he mau kau he pīkiuma kae vaevae manava ke tala ai ʻa e ʻīmisi ʻo e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e fakafeʻao ʻoku mau fai. Neongo ʻe hokohoko atu pē ʻa e fāmili ia. ʻOku mau tui, ko e ngataʻanga e fakafeʻao ʻoku fai he siasi. Mau foki ʻo mālōlō he te mau toe ka aʻu mai ʻa pongipongi na ke hoko atu ʻa e malanga fakamāvae pea mo e foha ko eni. ʻE mau lotu ʻOtua fakamolemole, ka mau ka foki atu ʻa kimautolu te mau foki fakamalumalu he hala. ʻOua naʻa hoko ha faingataʻa. ʻE he hoʻo tōkaikolo ʻi loto fale ʻo e mamahi, hoko atu ʻenau fakafeʻao. Fakafoʻou kimautolu he pō ko eni, pongipongi na, hoko atu ʻemau taliui ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke kei fai pē ho finangalo. ʻA feitaulalo ʻa ʻOtua, hifo hamau tāpuaki. ʻOmi ʻa e nonga, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatau e ʻatamai ʻo e tangata. Fakanonga ʻaki ʻa e fāmili. Pehē foki kiate kimautolu kotoa pē. ʻAfio ai pē ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau kole kotoa ngaahi tāpuaki ni. Huafa pē ho ʻAlo Sīsū. ʻA ia naʻa ke akoʻi mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē. ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu hā ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo. Hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fai pē kimuʻa mai. Ke ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ki taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. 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 ʻIo. ʻIo. Sio pē pongipongi mami, ē? ʻO tau lava. Polo, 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 ʻio. ʻIo, taki, ʻio. ʻOku tau pē na, ale ke taki. ʻE. Tau hangē, tau haʻu ki māfana mai. Tau hū mai ki fale ni. Tau ki māfana, tau hū mai ki heni. ʻIo, mo pē tuʻa ia. ʻE, ko pē hapa e fumea ka. Ko mapa ai, ua mapa heni mo tomo mapa ai. Toki taha. Maʻu pē ʻo lia mapa. Hey, hey, hey. Get some more. How many of them? You give only one. Only one. Ask if any more people there. Ko peni mai si ko tō mai pē tā ko si kai pō. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ha meʻa. Ka ke ʻalu atu koe. How many of them? Just two. Are you sure? Yeah. And one more couple in. Then you go and get it. Go. Kai meʻa mamaʻo te kakai. ʻOi, ʻauē. Ē? ʻIa. Mou ʻalu pē pea tala mai, ē? Mou ʻai ke mou ʻalu pē pea tala mai. Tai pē ko pule kukia. ʻIa. Facing the side. How are you? It's okay. Ela pē New Zealand. Put two more extra. Went to school with Stanley. On behalf of all of us, we've put money together to give to you guys. Friends who are friends with Stanley on the outside or on the streets or whoever knew him, everyone chipped in. So on behalf of everyone, we just want to send our love and condolences to you, Sione, and to your wife, and to you, Sione, and to your sister, and to everyone here. So on behalf of everyone, we want to say sorry and that we love you, and that we're here for you. Thank you. Thank you. So this is Sione's, Stanley's parents, and on the right, this is Stanley's sister. So, Mālō ʻaupito. Pē meʻakai pē naʻa toʻotoʻo atu mo maʻu atu e hala fakamālō. I've been talking in English. Thank you for all of you for coming. It's just a plate of food there for you to have it on the way back, eh? And we appreciate what you did. And I think that Lee's very happy to see you guys. Bye. Thank you. You're welcome. Thank you. Thank you very much. Bye, guys. Thank you very much. ʻAlisi, nau feʻunga pē. Feʻunga pē. Feʻunga pē. Just the rest. If you need anything, yeah, let us know. I live next to the temple. Yeah. But just come talk on there. Lisi, that's enough to do kafe ume ko nā mui. Take all the stuff. Toʻo kātoa te peleta. No, take it. ʻAtu e peleta ki Nahoʻi. Ke tuku atu Lisi ke nau ō mo ia. ʻE ʻaonga e mou hela ia e. The good times that made us laugh outweigh the bad. I thought we had to see forever. Forever's gone away. Yeah, it's so hard to say goodbye to yesterday. And I'll take with me the memory to be my sunshine after the rain. It's so hard to say goodbye to yesterday. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why he had to go, I don't know. He wouldn't say. I said something's wrong. Now I long for yesterday. Ooh, you're shining down heaven. I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than any diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence once will be a memory forevermore. And that's when I'm near you. And that's how I know. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. Lord, I would follow thee, give all my love to thee. I would do for you all that you ask and more. Give me strength and help me to be a strength to those in need, to bear another's burden like you. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. The road will get rough along the way, but help me to trust in you and never go astray, that I may always be a strength to those in need. A new beginning is near. Let them know that you are always here to guide them back to thee, where forever one day we will be. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Yes, I am willing to mourn with those that mourn. Comfort those that stand in need of comfort. Bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au kei tafoki. Sīsū ē, ʻe fakahoa nai ʻe hai? Lahi hoʻo ʻofa, kuo mau lave ai. Hoʻomi tāpuaki, pea ke foaki, ʻikai hono totongi. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. ʻE, ʻe ke tuku hifo. 394. ʻOku lau ʻe Malama. 394. Ko ia. Ko e 394. ʻUnuʻunu atu ki ai ke māfana. ʻUnuʻunu atu ki ai. Hiki pē ke. Tau ʻunuʻunu. Ke momoko. Talu mei tissue. Just a tissue. They're gonna come at 6 o'clock. The hand away. Oh, yeah. 6 o'clock tomorrow morning. Yeah. We'll come and hand it because they need to then go. One of the hand. Yeah, it's on the back. That lady told me. They'll come at 6. 6 o'clock. Okay. Now it's their turn. It's your turn if you Lau e malanga. family. Nima family. Thank you. The gift. Yeah. Write his name in it. Write his name in it.